Hello everyone, welcome back to my channel Amazing Car Cleaning. Today I will check and clean various cars from some bigger truck. So let's check and clean with me with the first truck. បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំជាថ្មីជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីហើយវីដេអូនេះគឺជាការបាទលាងឡានឲ្យឡានទាំងអស់ហ្នឹងគឺមាននៅក្នុងទ្រុងឡានបាទមាននៅក្នុងទ្រុងឡានធំអញ្ចឹងឥឡូវយើងធ្វើការបាទលាងបដាហើយបាទនេះគឺជាប្រភេទបានឡានប្រណាបាទ Best Racing ហើយនេះគឺសេថា Best Racing បាទ Best Racing car ឥឡូវយើងបាទ let's go to check the next one. A black piece, a black car. Morning motor wearing at the charger. Okay, everybody, let's go to the next one. I clean with water. This one is number 2. That's racing car. Và អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងឡានទាំងអស់ហ្នឹងគឺសិតតែឡានស្អាតបាទដោយសារលាងទឹកយូរទៅវារៀង getting old រៀងចាស់តិចនេះគឺ number 52 បាទ number 52 espresso body car តោះឥឡូវយើង let's go to the next one. Bà mỗi đi cò play đấy này nó đi là nó có thể ở hot wheel của ta hot racing car number 13 with special color. Number 13 បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like អ្នកមួយបាទជួយចុច comment ផងជាពិសេសហ្នឹងកុំភ្លេចបាទជួយចុច subscribe អ្នកមួយផង Okay everybody, if you like this video don't forget to like, comment and especially subscribe to my channel. Thank you for watching this video. I hope you like my video. See you next time. Goodbye. Good luck.